Bayangin punya kehidupan sesantai ini, dua lovebird duduk di kursi, satu ngemil anggur, satunya lagi bawa cemilan kayak minum es kelapa muda. Tapi tahu nggak, lovebird itu salah satu burung paling romantis di dunia hewan. Mereka suka hidup berpasangan, saling berbagi makanan, bahkan saling merapikan bulu biar makin akrab. Kalau dipelihara sendirian tanpa teman, lovebird bisa gampang stres loh. Makanya mereka disebut lovebird, karena cinta dan kebersamaan itu kebutuhan utama mereka. Lucu iya, gemesin jelas, tapi juga jadi pengingat kalau setiap makhluk butuh kasih sayang. Follow sekarang biar nggak ketinggalan fakta lucu lainnya tentang dunia hewan.